ke sizoba ngenoko yela kwenziwa noni ashiwa amakhobe festival ngasidlo basela izoba kathi okape bheke bonke ukunamba serious wakho nemela ngoba selivuzisa igazi la we ya la thina phansi la ngapha la thisha lathi ya qala uba lethe qala uba mnyama so yabo now I was doing drugs so I was an addict yabo very difficult to talk is like I was smoking meth and Menthlex yabo but by the grace of God kwenzeka kuba ezwi like ndikwazi uba ndiphume kuzo ibuleli olithi like drawing inyembezi zivele ezimapha jokozi ngimkhathazile lo man laphume ekhaya ngithe kumama ngiyofuna impangelo ngithemba uThixo uzoba khona ngemini yembandezelo ngiyarepa ekasi abanye bandibona ndidlala loo nto ingityhafisa sendibhala iwanda ukuba ngizovakala yabo wathi utazizwe ndingayeki ngihlale ndiphusha wathi uta-era soze bento uba ndiyathufa I'll fight hard for ufezekisa iphupha uba nami utata kwityotyombe lamaphupha ndimkhupha sivelelwe namhlanje sisengxakeni nogumbe yeyi namhlanje nogumbe wow Stokes Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Uzwakala nganeno yangoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela kuhle kodwa ngena Rotman yam abayibizayo ngoStokes masikwamkele manje eshowini khawuzazisa mntakwethu. Okay, ma start with my real name. Tingu onke mna bra. Onke kwifani kwaGqabita. Ikhaya ke likuKatyani. Ngapha kuMahasane. Inhloko kapha ndifihla eSaldana ngapha eWest Coast. Apho ngikhangela khona imbangelo. Imali sokukhangela impangelo nje uhlana abantu hlala wedwa. Uzozikhangela impangelo wedwa. No, ndandize ne-time ne-holiday. Yabo but ke ngoku i-time ne-holiday egameni kweminyaka baphenishele sibani yabo so bahlala phansi bayohlalela ke ngoku ezweni ezibhiki yabo so ngoku apha ndisheke ne-brothers zami ezi-2 yabo yeah onihlala ne-brothers zakho ezi-2 yeah hlala nini lathi engumninawo wami then bengumkhulu wami ha yeah and then ibingelo holiday kanti ngibani lo obufone and then a video call. No, ibi family members. Family members. Yeah. Oh, okay, it's khona ezilapha. Yeah, it's khona. Oh, at least it's ayonto ibhede yeah because bese ngiqonda yo manje wathafuni inodwa inoba nenzani njani nenzani njani yabo into ezinjani. But kenyani ke klonto le masingenele ni survive kanjani iphila kanjani like nodwa like yaba khona mhlawumbe otohozayo kwenzeka ntoni? Yeah, iPuter yami yiyo provider yabo yiyo provider so nami ke sometimes ngishayise so span yabo tispan xa ngithe afumana ichance yabo but okwangoku ke kusenzinyana sho senzinyana so I imagine lo sewufuna ukujonge ngoku like kuba noba ndizobhukho kule nyanga okanye like noba like izovela ifeature like sensitya ngalento yam ndiphiweyo ngo like yeah masithethe ngalento yakho kanye sizelelo yona nto siyona nto eyona nto ikubeka apha yilento kanye yiyo kanye so khawusithathe mhlambe uyibalise nje into yakho yokungena emculweni mhlambe into ungene njani emculweni? Okay mna I believe i-root ne I believe ingqambi yayo leweni yayi isuke eSkela yabo eSkela I think I was in grade 3 2008 yeah yabo kukhweza ubimo sizogwarana uncethana yabo fumanise kuba siyagwarana suke yabo yeah ke ngoku uzithola umisi wami ka grade 3 yabo akawukhiri yabo
akawukheri vile ngiyacabana ngokweclassini namanoma phanga phambili nilwe ngonguko yabona kathanga nqa so iways ogwara like kuye uyazinqanyeza we besithi mhlambi like xa sisesigela then usugqibile umsebenzi wesigela for the day kuyagwarwana no yabo izoba i-verses ke izoba i-verses ba wena nobani nizoqala nigwarana ogqityiweyo uhlala phansi wena ubuyiwinile uzoma uzogwara wonke umuntu apha funeka sibone bangubani engqwela so like ayikeni ingqwela kula hlobo ayikeni ingqwela kodwa gwara yabo then ndaphuma eklasini yam yabo inkoshi yefro yakhe sakwa grade 4 yogwarisa kwa grade 4 ka grade 3 yogwarisa ka grade 4 asi akandifika ndagwara jonga ndiletha phansi zonke siyanyuka saka grade 5 up until grade 7 like isikela sonke like aqwela this shit wonke umuntu like ndamgwara jo like yes isikela sonke there was ke ngoku omnye umjito iclassmate yami yabo umjita said they bekho esinye studio yabo ekuthiwa kuseyagayo kwa Brandon yabo wathi umjita no fethu make sithathe lewe siyenza ingoma like sibhifane soyi2 yabo we are young too like nami yo2 man khona uyaphasele eka sibhifane yo hayisa asisana yeah I grew up listening to Ilewiza mos ispaza yabo ispaza nisimamele kakhulu and iwe ingoma ezininzi benikwazi inqa ingoma like yabo ingoma yomuntu like ngicule ndigqibe like word to word like ndivale yabo so nqonda when it comes to rhyming so amtswamthu yabo nakugwara yamtswamthu yabona masiyenze le beef sentime the record and bengoqala like I think kwangala day ngicela ngayo la thothi lathi kanti buyesigela qondo kende esikhulu so ndibula buso uzibhale ya ndiyobhala esikhulu ibeat izoyikhetha estudio yonke into zoyenza phandle ichophile yani nabakhe uyabo ndifike nyani pha ayidlale le beat qondo okay yani ayiyiva qondo okay seyibhala le chorus leni ithi kunezi MCs thatha kade ucinga kunokho injini odyalani kodwa kodwa ibhala kho ya angondisi wena anya record lewe yela we ya blow up ajo like iWest Coast yonke yabo West Coast yonke my first time siya eshowini engaphandle like nangwase Saldanha mos but there was a show eFreenberg yabo ke ngokwi crew like njimde yedwa omncinci ndisende khona enye crew ekuthiwa ngomkhukhu production yabo ela xesha ndisemkhukhu yabo and njimde yedwa yong like kabantu abadala abantu yabalawo yabo yethu ndiyafika apha kule Freenberg kuzogqaba abanye abantwana like but ke engama sister mos la because you nansi yong wasemayanga yabo sisters kuthi hayi ba nguye lo ka Clinton lo uzole kwesisaziwa le sisaziwa le mo ayi nguye lo ka Clinton lo kuthi ha nguye yotsho lo mntana so bonke abantu sebelihaka belaweni ngqona kwenzeka lutho like I'm lost jo sekwenze njani ngoyitrack yangi caba eksese viral kanje I think ndingatsho ke time ndithi ingcambo yaliwile isuka esigela yabo isuka esigela kumgwarana kumncithana mna like ekhuleni kwami na uqala kwami rapper was a battle cat na bendibeefa mna yabo bengincane ubeefa konto like bengiqonda like hayi iyanibasela emculweni abe ndibaselwa zibeef mna like batha awaka ya beef like you bezana ngqa uzodecide nini utshintsha noqono okay no malishiye ibeef ngonento uzodisana make ngifocus koyena mculo koko yabo uzokwazi umanyelwe nangabanye abantu uzongena nini wena apha I think ndizongena 2022 yeah ndizoyiqaphela 2022 la weba okay man the way beef lena sibe umthetho wethu like we are willing basi Lewis si impressive fans zethu yabo and if fans now bayayilewisa bayasinike attention xa awune beef nawe uyabo mhlawumbi ne beef nawe obviously attention izoba kuthi ifans zizolindele response yakho ba ukugalela uzothini wena ka respond yabo so like attention ukuthi yabo although like abantu besinike attention but la way ayisakhi man yabo ayisakhi into ba like sidisane like siyafana nabantu abacancela wenene yabo sibe singazuya ndawo ngalewe yethu yabo so like kamna la realize uba ne man how about like denze like umculo like ozophilisa abantu ngoku like into ezomanyelwa ngabantu noba like seyimanyelwa ngumuntu omdala like to tell you the truth nampa kumabonsuka khona like the way you rap abantu abadala like bebengayiginyi bebengayiginyi like it was like into yotsutsi like yeah ngathi like so chaya siqhunywe then ke ngosiculele hip hop yethu yabo but ke ngoku beni bayixesha liyahamba nathi sathintsha ke ngoku nehlobo esicula ngalo like saqonda okay ama senzele ngabantu abadala manje yabo umculo wakhaya but ngoku uyamanyelwa
yamanyela. So ndarealize ngo-2022 noba no man yaba sekudala sekudala From 18 to Yo. 22 please. sekudala That was a long change. but ndarealize no man and ke ngoku kuya kwenye way like yeah Isenayo. anyway I had a beef nenye i-Grootman yabo. I had a beef nenye i-Grootman and she's a Grootman like yindala chula phala. Yeah. I had a beef nomjide and I switched him like to the point where xa ndibona endleleni uyandikhaba. So kwi-situation enjalo uyosurvive njani ke ngoku like udisamna ne teke uqaspene siyodibana endleleni surely undise andayithane nemdala sozofuna ukubetha. So kwi-situation ezinje uye uphume njani na uqonda okay no man if unabudisile omnye umuntu olandelayo then surely ndizawubethwa. So when uye uzikhusele njalo uqonda no man idisi lena it's nothing personal. Yeah, uyabona mna to tell you the fact zange ndibe nayo enye indlela endinozikhusela ngayo but uba ndisuke kule ndawo ndikuyo kule place ndikuyo yabo nditshintshe iplace nawe ndavahanda ezwini ndavahanda ezipito ayancane kuyafana uba ufike endlini nabantu abantu bazondimela bazondinqandela khola xa sendizohamba yondikhaba liphuli. So ndiseyiserious kangako. Serious every time xa sidibana like itsho kwayona uba kusenza mbethoko mshana. Damn. Liweshushu le Yona ndi personal le. hayi le ngoku yo hayi rough like bahle kuya kule question yakho hayi mina ndaye ndazisusa pha ecango wakhe naqonda okay kunoba bendihlala lapha lo muntu ngathi ndimenzela umsindo more the more endibona More yeah again yo police man mhlawumbe nako iza behle lewe yabo so that's how I went to Blawe. That's how we do that way. So wafika kwakho emaXhoseni ke ngoku uye wafika waqhubekeka nomculo okanye wama kancinci then waphina uzoqhubeleka xa ufika kweli cala? No, into eyayisenzeka yabo pha kum ezipito like istudio and stuff like ezinqabile nje. Akuba zinqabile like ndingathi azikho bra cause all ndingathi azikho noba zikla zikwezilali zikufutshane netown so I think yabo because mna ndingaphi ezantsi lwandle yabo qhubile. So I think noba zikwezilali zikufutshane noma town okanye kula majita ku-wealthy emakwabo then like bayakwazi u-afford ezwe but kyo ayayinqabile into bendiyenza mna ifani bendimamela ingoma mhlawumbi ndimamele ingoma kaLilweni. Sure. Ndimamele ingoma kaLilweni into endizoyenza mna ndizobhala phezu kwalaa ngoma ngoku ikhalayo ndizobhala phezu kwalaa ngoma ndiqale ngothatha yo flow like le flow lakho ubetha ngayo but mna ndizoyibetha ngesiXhosa because uLilweni ubetha nge-English so ndizobetha phezu kwakhe like ngoku abethayo okay ngayibetha so ndizojonga iXhosa igama lesiXhosa lizorayima nelaa gama then like ndizofaka lona kule ndawo yakhe. Yes, that's how ndayenza kanjalo ngonsezipito bendihlala ngalawo ezipito like yeah because ii-beats andinazo balapha efowunini yabo endinazi noba ziyi-2-3 and kwazona sendizibhalele yabo so yeah. Wabuya ke ngoku ilanto zawunikela kuwe Denze ne? Yeah. Wabuya ilanto ze-Eastern Cape ke ngoku ne waza apha eKapa wasixelela no man I want to continue nomculo. So kobani ewesemva kwakho like sonke siyayazi okay umculo ulanto ziyadura so kwi-beats ofuneka uzithengile kukho i-recording sections efuneka uzilanto uzibhatalile ne-transportation nokutya. So ebengubani umuntu ebekufanda at that moment uqonda okay no man I have this dream and andizukwazi ubuyela esikoleni andizukwazi uphangela at this moment. Sonke mose siyayazi umculo wezomsebenzi usikas kakhulu especially apha eSouth Africa. So who was behind you at that moment uqonda okay no man ndibuyile eCape Town ngoku ndifuna ukwenza umculo again so ebengubani ifanda yakho? True. Bengixhomekeke kubazali jo online cause like even if like kuthiwa kuzobethwa ezomali sizophuma kukho i-performance ekhoyo mhlawumbi eFreedomburg okanye kukho i-performance ekhoyo eLingville so funeka sibethe imali ze-taxi yabo so into ezinjalo bezisuka phaa kum endlini yabo bendifrayiza phaa kum yabo ndiyicele phaa kum uba no man siyocula endaweni ethile yabo bazame bandinike though babengayiginyi kwabona le wethu bengayiginyi jo. So kokweni bakufuna ukwenza intoni? Kokweni njengoba bengayithandi into yakho ukwenza umculo yiphi le career focus esikolweni onke focus esikolweni nomculo akuphazamisa esikolweni akuphazamisa nomculo esikolweni into eyayiphambili uba hey chita khafocus esikela man yabo khafocus esikela otherwise I think into ebisenza lawo man ibizi results zami kwamna esikela yabo bezibakhomba ke ngokuba like
banyanzelisa uba bayisuse le way ingathi ye way likuphazamisayo. Okay. Focus esigela mfethu. Yabo. Yeah. So bona abe bengiphushela esigela bona bengandibonela icareer ingenye uyabo. Ba ayenza lento. Benesikolo. Fethu ufunda fethu. Yesigela leya lomculo usixelela ngayo fethu iyakulibazisa. Yesikolweni. Do you regret okanye ulandoza uthatha le decision uyithathile yomculo okanye uyazi regret uba only if ndabamamela abazali bam ngendilapha koko ngeli xesha? What I can say is yabo regret Yeah. or only if andisipani ngalawo yena. Seyenzekile yabo. Seyenzekile like bekufanele ngoku like sijongane nale situation sikuyo uze siphume apha sizokwenza njani. So yayizohelp into ba like ngibe sithi bana mameli apha. Sanibamamele jo ndenza so. Okay. Ngokuze ndipope apha efuneke ndithini. Ndakufumana. Yeah, like that's how I believe. Yeah, nice one. Mandikubuze ngizakubuza le imbuzo mina ba. So ngosokuqalile ke ngoku sokuqalile umculo wakho mhlambe zindoni ngoku osozenze like osozibalayo ngoku sozenzile ngoku sokuqala because ubuqale uyi-battle rap ugwara uthini but ngoku sokuqalile umusic into ongazikhomba uthi sendizenzile ngoku uyabo like mhlambe mixtape biggest collab or something into soyenzile ngoku. Yo, so far jo ndingakhomba i-EP yethu. Oh, you've got an EP? I got an EP title ithi Kukhanye. Ndisaloyidropha nini na? Go-April April. This year. Yeah, bendidropha pha ngo-April. Like befamba like zinintsi way endizikhombayo wena bra qha okay. Mna prefer i-sound and quality etswambu yabo. Okay. That's beautiful. Umculo like oyi-pack like umzekelo mhlawumbe ndithi ndiyenza i-album okanye ndenza something yabo. Yeah. So ingase ndifumane i-studio esine quality etswambu yabo. Which is loo nto ke ngoku kwayona idinga ntoni idinga ifees yabo. Okay. Idinga ichweba lengekhoyo. So ndingabe ndikhomba i-EP kaloku kwaleyo i-EP like bendincediswa nguMnyunjita ukhona uMnyunjita kuthiwa nguLitha Songatsho. Yeah, uLitha Songatsho. Heavy songs aziproducileyo azimasterishileyo ngokwakhe, master and mixing uyenzile ngokwakhe. I think wenze ingoma ezi-2. Yeah. Okay. Master and mixing ingoma ezi-2. Then the rest like I had to dovol jo ngokwami yabo hlobo bendiqhela ukwenza ngalo cause like lenzithi nangani izimamele ngiqonda okay man ziyatsho man but ndiyayiva le way kukhalwa ngayo ba quality yami. Okay. Ayikho ntswemo to ithu quality yami ngekho ntswemo but this shit hits jo. Yeah, this shit hits yabo. So yeah, ndingatsho ndithi i-EP way sendiyikhombile endinoyikhomba ngoku endiyenzileyo kumculo wami kule minyaka yonke like ile EP ndisanoyidrop. I-results zayo mhlambe abantu uyibone njani results zayo abantu? I feel it even jo, I feel it that's fire jo. Yo ngonsane like ngonsane ikhupha la we like ndiyenze no like i-2 weeks iphelile. 2 weeks iphelile nama sibenga andiqala ngomamela umculo wami. I don't often listen to masola ingoma zami like behleli mamele ingoma zanga. Hayi hatsho ndincanya lo but yo EP hayi Kodwa why artists ezininzi zithanda ukwenza la? yo andifuna ukuxoxela like EP like ndimanele yonke noma for 2 weeks i-EP kukhalwe kasi ba yo hayi tsho ngikhuphe umlilo even i-cousin yami khona i-cousin yami ine-trance mos yabo. Sure. Then xa siyespan bavaya ngebhasi hayi ibhoza yakhala yathi boy andisasipani ngebhasi isipana ngetrance boy ungome ndibheki i-EP yakho boy cause iphambene yeah bra like hayi results zayo like hayi intswambo bra like and numbers also can tell by yasetyenzwa pha yo from track ezi-7. Okay. From track 1 to the last track you andibhoreka ndimamele. So ngawuyenza la EP yakho, what was going through your mind like ndingumntu ngoko ne like ndi-investor or something, I want to buy okanye I want to promote your music okanye I want to take you somewhere yabo. So like eyiphi into qonda okay no le EP benifuna udlulisa i-message ethile so benifuna uqithisa i-awareness ethile so like can take it back to i-process go i-create ne-EP then till now. I-creation ye-EP ne ndingenza umzekelo nge-circuit yebo i-circuit le ine-bulb
funeke like ufake mhlawumbi ufake lo chemical ethile ukuze kulayite le bulb like so faka ntoni ukuze kulayite le bulb. I-EP mna ndingayibiza nje ngoba khetha ngala chemical ibishota for uba ndifake kulayite ibulb, otherwise kukhanyisa. Okay. Njengoba isitsho the title yayo kukhanye ithi title, so like i-EP injongo zam naba ibikuba ivula indlela zam kukhanye. Okay. That's le aim yam ngondikhupha la EP ngiqonda yabona le EP I want it to go viral. Yeah, I want the people to thrive, so they must survive. But yeah, there's this dog, so like I want people to recognize me kahle. Yabo, that's why like Be introduction. yeah, bona straight. Ndinomdla kule nto ugqiba uyithatsha ne le yoba ilanto ka ngathi uyi-technician like okanye uyi-electrical engineer. Unayo i-background enjalo mhlambe esikolweni mhlambe okanye mhlambe uyi-academic ethile mhlambe siyazi loo nto le? No, I don't. I anayo experience on that. Wazi intoni ngento ezidibeneyo ne-bulb nokukhanyisa nge-bulb? We used to see it like yesterday. Isenzeka. We used to see it, although like mntandike naso esasipiliyoni sayo like yabona kanjani anaso mna esasipiliyoni sayo ba okay akunje ngoku efana sifake chemical ethile ukuze kulayiteliwe, so andinayo lo knowledge mna, but I used to see into enje yabo. Okay. Yeah. Oh, okay. I know. So I was making an example of EP like okay. yeah, lento iyo apha kum le EP like la chemical ibishort ukuze kulayite intoni kulayite le bulb yam kukhanye. After la EP into noyenzileyo because thina ufuna uxoka yabo unobangela oba sibe kanti siyakubiza uze apha kwi New Wave podcast kungenxa yoba sibone ebangaba hayi man, you know this guy he needs mhlambe i-platform mhlambe athethe ngalento ayenzayo kuba mhlambe because sibone ku TikTok and Facebook i-clips zakho ungaculi ingoma yakho but uperforma nje i-clips zakho, so no man, you know what, let's give this guy mhlambe a chance mhlambe athethele aviwe ngabanye abantu i-audience yethu nangabanye abantu yakho mhlambe ichikubone mhlambe xa uthethayo mhlambe izo engage more. So bangalindela ntoni abantu after la EP osowuyenzile ngoku intoni osebenza phezu kwayo? Koko ndisipana kwi Deluxe EP yabo, ndisipana kwi Deluxe EP whereby lizo add a few songs kula EP yabo, then we call it Deluxe yabo. Ndisebenza kulo way also I am willing to shoot visuals yabo. I'm willing to shoot visuals. Okay. Yabo, but ke naloo nto izofuna ixesha nechweba yabo. So yeah. Okay. Zikhona i-collaborations osebenza nazo kule EP uza nayo ngoku? Usebenza phezu kwayo? No, not yet, but surely zizoba khona yabo. Ngoba nabo khala ngoba nokhala lobafaka. Yo, washo la ya call days so okay. NguGafi Machasa. Ndingathanda uGafi Machasa usebenza naye kule win. Ibe Emikin ngancane usipana naye kule win. Okay yabo. Ibinja yami uBhenga. I'd love to work with Benga kule win yabo. So I think ise low 3 man esekhoyo apha enhloko ngoku yabo. Ise low 3 ekhoyo yabo. Into next stop ba mawusebenze la. No, akho stopper. Akho stopper siya communicate namanje nazi number zawo yabo. Akho stopper. Oh hayi ke. Akho stopper. Qake ndingathi lihasile ngomuntu ngokwangoku like usatsayela kucala lakhe umuntu yabo. Okay. So ezixesha lihamba like izokwenzeka lo lisholi. Sesikubonile ke ngoku lwa TikTok. Sinomdla ke ngoku wakho ngokwazi ba hey le ndoda lesidlela indlela abhala ngaye. That's what mhlambe evele yazi kwabakho lanto ithi kuthi ivelayo man ba hey man there is something ulomjita man unique ngaye. Mhlambe xa unosicacisela ithini process yakho mhlambe yokuxa usenza ingoma like zithini like process yakhe ideas zivela kanjani? First like obviously like uzodinga like i-startup mosebo. Yeah. I just write le way ndicingayo yabo. I just write le way ndicingayo like umzekelo like ndingathini
for example bangoku lekuseni ngeSaldanha ngoba just right ngeSaldanha ngoku and I'll come up with enye rhyme ke ngoku ezolandela uba ndiyeSaldanha ngoku yabo yeke ndingatsho ke ndithi ii-words eziyakhe ziluqinimba like ndingathi nabantu endikhule phantsi kwabo man yabo abazali bam aba yabo ngabantu abathanda sasiXhosa siquzileyo yabo umzekelo le webuthetha ngayo ba nantanga zaphoswe egadini indanga like ukuze ndiyazi ba ibhethe like ibhethe zebhatanathi umzekelo zindanga like I heard it from my mom so yabo yeah ndizive ku olidi zawuba ningazilahle ezo ndanga zelothanga zeyoziphose egadini yeah okay so la when you sure ba I decided ba ngoma ndesimculo ozoba touch qha nakubani na nakumntana nakumuntu omdala yabo ningenzeli umntana yedwa yabo so yeah that's how I come up with those way like I sometimes combine iwe bendiziva apha ekukhuleni kwam like and try to follow ba like le bendiva ithi like ithetha ukuthini le ikanje uyabo yeah yabo kangela intsingiselo yeah yabo ukwazi ke ngoku ndizoyisebenzisa ndithethe ngewese ndiyazi yabo yeah iwe njalo man bra yeah researcher ndana straight yeah but bendithanda ile bu researcher awu research nje u researcher nezinto ezizithethwa ngesintu yeah awu research nje uthetha nezinto ezithethwa ngesintu wazi ba isilento ithetha ukuthini intsingiselo yeah and yazi ebaluleke kakhulu lanto i-research when it comes to umculo I think eyona nto siyiskipayo thina as i-artist yabo especially ne-new wave ekhoyo ngoku like i-artist ezikhoyo ziyathanda nje okay let me just rap kuba kurapha nje ndigqithise ixesha yabo like for wena I appreciate ukwazi uyohlala phansi labo like uphinde ugowe through kwinondo yakho uthi no man ndake ndava into ethile so I want to find out ukuthi ithetha uthini na yabo so yabo that's why sometimes a life insidinga i-guidance yabo ukuze sikwazi uplifta nengqondo zethu la nokuhlekihleka kwethu enkosi kakhulu wena Daman enkosi nangosivizithela enkosi ngexesha lakho isende incoko yethu ne I went through kulandoza kwe-Facebook page yakho ne I think I saw you working on an album. Tell us about your album, No Pesquai. No, it wasn't an album, but abantu were mistaken. They thought it was the album. Le EP mthetha ngayo. EP le EP ya libengani bendikhuphe apha April. Okay. So should we expect something similar na le EP uyikhopileyo okanye what should we expect now? Like is there any growth kunaleyana okanye you just adding more songs kule EP ulando zobuso uyikhuphe already? Adding more songs, adding new style of doing umculo yabo. Okay. Yeah, adding a style difference kunesi bas expectileyo abantu. Okay. Talking about your style, can't describe the style sakho kweni. Thathe lanoza ife umuntu ongawaziyo umculo wakho ongazange wawumamela. Tell me about style. So yeah, my style is street rap, so like this style some street rap. La rap yaqala. Uyayibona la rap yaqala yoliwiza. La rap yaqala yo Pizzo man. Okay. Ngabilisa kude la rap yaqala yo Pizzo. Yabo. But ke ngoku ine is today way yabo. Yeah, it is today but sesa spaza jo but don't wakho it is spaza but it is spaza ke jo yabo. Okay. Mase kwigama lakho ta uzenalo njani? Yo jo. Yo, isuke emva lemi. Dala mosasingani bukela lawe. Usgood is nice. Yabo. Ucho mafela we gacho mafela. Sibukele usgood is nice all the time and then like ucho mafela encane mosithi like ngithi bheki zakhe zindala khawulezonyeka thina phinda buke izithi ngazo like. Okay. So ma like ekhuleni kwami khule ndincane ithi like lawe yabo. Sure. Then ke ngokwa head of new bra like ekuboneni kwakuba yencane iJava le. Ja wena Stumo. Yeah, wena Stumo. Yeah. Andakhula naleyo kaStumo, nokuStumo. Yeah, akazi ngandiyaqina ngoStumo lo. Yeah. Hayi kwayidila leyikhulu bantu bekuStumo. Hayi ke yabona wekukhola we amashita anika namagama wena ngubani fethu yabona. Okay. Afethu wena nguSdux wena fethu. Dux.
Okay. Dukes. Hayi ya mina le Don't ngoba Dukes. Sayingeni kaloku nje tazama unickname le customer ngoba hayi uSdukes mfethu. Dukes. Yeah. Ngoba zamenza mnandi. Yeah, no man. Manje tama but benguSdukes like yabo. Okay. That's how I came out with la way yabo. Sure. Ke ngoku like kwasekhuleni kwethu like sikhule singaba bantu like basile kaqothi weziphambeneyo man uyabo. Singani ways oba zigangster and stuff like yabo. And when ke ngoku asesiphuma like siyokwenza ezinye izinto uzobonisa like mina always carry amile yabo. Okay. Yeah, and then kwakukhule ways apha kumadliphuthu. Kukho la tsotsi kuthiwa uStukes iselisa abantu imbaba pha yathanda ugqabula yamile la and okay like okay le kaStukes kancane manje nguStukes wafika ngibona futhi sabazele kuyamile lapha. So ni uStukes yabo igama yani isuke pha ke ngoku liphume kanje yena gama yabo. Phume kanje le kaStukes yabo. So wazongena emculweni sowungenile already phakathi. Yeah. Dizokota kancane kule ndaba yelandoza ye-gangsterism. So ungatsho wena uthi umculo wakho save ulife wakho kanye ikhona into etshintshileyo as iphathe life wakho since ubuke watshona neways gangster so Ningathi kuthini na andiyazi ngayicacisa njani but ikhona iway xa ube usenza iway ekulidela kwindlela ezirong let me say wenze eziways obugangster yabo. I'm just making an example yabo. Wenze eziways obugangster then ubanjwe yabo. Ubanjwe kwakuzothi gqama bathi ulayekile yabo. Khona la wethi troyo xa sokulike kuthiwe you like yeah like I think ulayeke we yeah eyadibanga liba labuyisa inyawo yabo. Ulayeka like ndalayeka like all that aphansi wabonakala. yo. How do you stay inspired and motivated to create ilandoga umculo wakho omtsha? How do I stay inspired and motivated? Yeah. That's a good question. By believing in me, cho. Ndingatsho. The previous hits zam like okay, ngatsho yona nto ke indiyama like ndenza ndihambe ndifunde imncundi nam uba yoatsho ndiyaxo. Because i-hits zam ezi previous ndozimamela nam ngambe yohawuto. Hayi ayipozethu like yabo. Zizawunyani zizona wenyani ke zi-inspire eziya zimotivate kanti hayi kuthiwa ndiyaqina kodwa noba kuthiwani ndiwe yeah ziba khona izikhathi whereby you feel like ngathi like amandla akho ayaphela wena ngathi hey ngathi le moto le nto ndiyipushayo leni ngathi ayizothi dum yabo. But ke ziwe ezikulingayo man eziya like I believe ziwe ezikulingayo. So nakumaxesha anje yandika sendifila like hey hayi le nto liyam ingathi ayihambeli phambili we. Then sendimamela i-hits zam into zimamela qodi yatsho watsho wathi setsingele winje tsho le yaphila mathi yabo yeah zizawuyi like previous hits zami eziwe ezindiphushayo ezimotivateayo abantu okay andiyomelela. Yeah like people out there ke ngoku abangenayo like bazosoloko bekunika nabo esasiphira uba boy bulala nje yabo. Okay. So yeah. So wahlala phansi ne like wacinga ngento ezidibene like osambro Copasa zonke phofu ezinto ezidibene nomculo esikhama sidibene nomculo for uposta umculo wakho uzokwazi ubhatata. Honestly So wabazigcina into ezinjezo. Honestly wona time siwe ekukudala ndizidinga eziya qha ke ngoku nomthini nokungabi na knowledge yoba what's happening to industry ayibamba wona time. Okay. Yeah like nokuba ndibe one man I think anyway like endiqolayo uba yakhe yandisafarisha cause like ndiphusha ndi-one time yabo ndibe ndingena knowledge yoba what's happening kwi-industry yabo. So like sometimes ndikenze zicinga iwe ezinjalo yabo. Ndikenze zicinga nyhani iwe ezinjalo uba hey kodwa bekufanuba no bekufanuba like kale zimamele bekufanuba alinasivi man sure. Yeah. Bekufanuba ndifuli true cause xa ndiyimamele le way yatsho it's hard to like it is real true like nginganjisa sisonga is qha njani true like sesiphi i-step sokuqala endizosithatha like that. I need ke ngoku abanye abantu for iwe ezinjalo uba like neengcebiso zabantu uba ye buthiwa ngokuyam knowledge boy bungathi boy inyathelo apho yonkqonkqoza kulaa mnyango ungavuyeka suya. Yeah I think follow ngokukhatha the reason ndibuza lo mbuzo ne like I believe ne italente ayikwazi uhamba yodwa ne iyafuna ukhatshwa ngento ethile ecaleni like as companies like zi-good kakhulu yabo. So i-step sokuqala onosithatha ne like ukujonga i-YouTube yabo like i-artist ifuneka iqhobe ngantoni na
like ukuze ube i-brand okanye ukuze uthini. I like into uPhizzo azenzayo, like if iyamfollowisha kulaweza kwi-page yakhe, you will see every day like uthetha ngento ezidibene ngo-Risa oCophasa, like how do you get registered as an artist, yabo. Please follow Umchita ne, he's gonna assist you a lot. Kosa sinaye apha enye day wade watsho naye uba okay i-artist efuna ukuthi sona so ingandivizithele yabo benza icacisela. I'm not sure ukuthi free laa nto yakho okanye uyabhatala na, but sihluphe yabo, like be stupid man xa ufuna into as i-artist yabo, like go forward by curious. I know ukuthi curiosity kills the cat, but at the end of the day iyabenefita yabo. Wena xa uphuma apha ne, the first thing ufuna ukuyenzile ngena ku-YouTube wakho yabo. There are a lot of information onoyifumana ku-YouTube yabo, like i-beginner artist yabo, everything before urekhode ingoma, like ufuneka uthini na ukuze uyirejistarishe yabo, because uzokwenza i-hit song yabo, mhlawumbe uphume ukwenza ingoma like ibe i-hit yabo, awukho registered, awukho nix yabo, awuzukwazi ubhatala i-royalties and everything zabo, noma seyikhaliswe eredweni ingoma yakho yabo, awuzubenefita. So that's the reason ndobuza ukuthi Orlando's aware of ezi zinto na, like zi-very important, zezinye zezixhobo ze-packages onothi i-artist ibe nazo na. Ngeke watsho wathi noTaPhizzo betshile wathi umuntu ofuna am-assiste ngowenjalo angamnceda ngowezinjalo yabo, amcebisa uba like makenze njani. Beautiful uyabona, ndithanda into enjalo. Ndizalibalisa ibali ne, and then from kweli bali ndizalibalisa wena uqhubekeke kulo uyabo. It's very tricky one but it's a nice one. Ndizawubalisa then no take it over yabo, nami ndalikha nje ubalise ke ngokwena yabo. Nali bali lam ngoStuks lo, ndikhule kanzima kakhulu kodwa ndenza eyona nto ndandike ndazisola ngayo, kwaye alijonga uphinde ndizisole ngale nto, yile nto le. At a young age ndayendaphaphela iways abantu abadala true, like iways kude kum bekungafanelanga uba ndiziphaphele. Actually iways ngazundisa ndawo true, like now I was doing drugs true, I was an addict yabo, that effect ungaxokisi, like I was smoking i-meth ne-Mendrax yabo, but by the grace of God kwenzeka uba ezinye like ndikwazi uba ndiphume kuzo. Yona way anothi andifuni utsho uthi like ndiyazisola akwaba ndandingayizanga ndayenza laa nto, ngase ndiyibeke kanje, I hate uba like ndenza laa way yabo, because uba ndizothi uba ndandingazange ndiyenze andizukwazi ilungisa, siyenzeka masiphile ngoku siqhubeke sijonga sothini ngoku. But ke ndisenalaa hate ngapha kum ngaphakathi uba yho ndiyazizonda, kodwa for iway, for laa way ndayenzayo, even like sendifakela i-oledi laa, like i-oledi ibulela, like mhlawumbi ndifakela imali like ibulela i-oledi, like jo inyembezi zivele zimapha joko zi ndimkhathazile lo mntu man. I-life yam yonke bengase sometimes ndithi masibulela oledi man, because you know I have to do the way yabo. So like yeah, so like at a young age ndenza like iway endizizondela yona, ndizizondela loo way yabo, andiyona way endiqonda uba yho iyandivapisa each and every time ndisema jo uba yeah ndadlala ngexesha lam a lot jo wena. Also laa way like yaye yatsala idignity yam yezisa phantsi yabo, because most yabantu like who knows my background yabo, okay, so every time they look at me like so singabikho man isasikoko man, even if abatsho like, but I do feel that shit uba abantu bayankrokrela bona abayithembi yeah bakhona bamane zibuye ezancinga, like let's say like umzekelo like sihleli apha ebumnandi sonwabile apha like then mna nditshintshe ngento then ke ngoku mna ndibe lomsindo ke ngoku vele ubabumna ke ngoku abantu abandazi from the back ke ngoku bakrena baphatshara kwaba bithi bona ngaphandle nona iphinde yasebenzisa ezibizayo yabo, so that's why ngona abantu ndiyayihate la way like Wena xa uzongena njani kuzo? ndingathi peer pressure man yabo. Yeah, peer pressure man, because akho need uba like ndenze laa nto, but kubona utshubu la way ungafuna ushiyeka yabo, awufuna uba yimbozo ungeyombozo yabo, zezigaba la like kungafuna ushiyeka qha kuphapha yabo, okay, kuphapha wena tata lihlobo endangena ngalo, because like
ekhaya like ndandingake ndilaleni ngatyanga for uba ndithi ndizoyotshaya then ke ngoku ndihambe ndiyorobha for into uba sifumane iweyi yotyanga. Hayi ndizange ndalala ndingatyanga tshuka yho man ndikhawuleze ndiyibeke phantsi zange uyabo endlini like abazali bam like they were trying a lot although like bebengasipalithi sohamba but bebezama uba silale sityiye. Do you blame ilantoza i-surroundings or i-surrounding owawukuyo okanye i-environment okhulele kuyo okanye wazimixa neetshomi ezirongo? I blame myself for pap. Powerful. I blame myself for pap. A pap great. No. Because each one's didn't see about like sensitive mayfield. They were doing it like na so it is way right then la baseleka like. I'm not in the blame. I blame The blame for pap because the way people are baby the environment benhlala kuyo but they didn't go through la way go for you no. So why nazo yapa abayile ndawo le wrong. Why bona bengakwazi abachayile bebelishaya. Okay. Ayondawo wrong like yayingimi kupha. Yebo. So mhlambe okay ufuna ukwe now benifuna uqonda ne-process athe wayifumana like uncedo athe walifumana ukuze akwazi uphuma kakuhle kwi-drugs like azikhandela okay no enough is enough ngoku I want to change. yeah Anya lakhathwa ngabahlala almost died. Lakhathwa ngabahlala banqisha. what oh budi So ngasibalekile apha eKasi yabo apho sihlala khona. Ekubalekeni kwethu wesinalo wesikhakhilwayo senzanga yabo. Yazi into wezeliwe. Khake ngokunyazana makudinga ehlala nonke nechaya nonke. So ilwenzeka mafumana lo mfana nina siyangiqesha nina. Fumana lo mfana nisingiqesha ngelife zenu ningacinga afamba singiqesha ngamanga. Fumana lenwana uba ngifumenanga lenwana emva kwento wabethu 10 singanibona apha. Dang. So nathi we tried looking for umchita like. So obvious masixa uyenze lo tsombothi yezileyo. Uzothi xa useyeqa uyozichanela ku channel yakho uzofika uyifakaze kuwe ba yexel. Ulayino kaje man. Zibomvu ndiyafuna eKasi yami yabo. So umuntu waseKasi ofikileyo wathi ufunama andiyikho. Anivuni novula yabo. So tried to knock kwezinto sizaziyo besiqhela uhlala kuzo nomchita. Yexel umchita kangafika no umchita kangafika. Yexel ngibani? Ya ndingibani ufuna ntoni? Ndifuna ubani kangafika apha. Qale uthi cwaka sometimes abhoke. Kangafika uqonde yomnezekile lapha. Club. Yabo bana ngoshoba lapha lokubanda xasuliza abantu bomntu lapha. Ejonge 10 abethe singamfumana umjita no like okay so uhlala eKasi amagongo yabo. Okay. So suka apha kude anya so tsebuze fakla Kasi kude kuse yabo. Ngengomso maybe pha kabo 5 so siselapho leKasi amagongo kha okay siqonde ke ashintshe le location sikuyo ngokuleKasi amagongo sisekla amagongo nathi ezantsi egqibeleni yabo. Fair kukude kakhulu kunalapho suka khona. Anyansi especially lapha. Then aphuma unye achuzo amathi Yexel khona ekhaya lakhe lapha banenqama khala. Ade Yexel yokwenza iJava like newe yokuqina like skin at least asibesitha ko yabo. Sishila lapha nabantwana bangamalombe asashaya. Yasilindele umshito. Sizoba ngenokho. Yela kwenza kanoni ashuka amakhobe efestril nasithi yo. Bahlala. Yeah. Now ufele manye. Wele la wethu kwenzeka lona. bazofa madoda Kwenzeka lona apha na. Yila wachuza zami uyozimela ekamereni yabo. Andiyazi ndingenwe lona maxa wachuza ka izimela ndiphuma manje ndiyabaleka ndiyongena epholeni ngizongena ndawo nethu zimela ndawo mekhilet. Awachuza nsane yasemthame yabo sibuye sizongena ekamereni. Kwalapha ekamereni yena zozimela njani apha. Phinde ndiyongena etoilets. Sinje dezatsotsi. Yena sexipho no. Vula apha etoilet. Nyani bephunywa nami yabo. Ila khakhe sho. Khakhe ujubila uye kanti kusebantu baphakisana selevile ba. Siyafuna yabo. okay Nje besifunwa nje umkhondo yavakala basilapha leKasi amagongo. Habona baphi bakulakasi pha phezulu ke yoqala thina silapha ezantsi egqibeleni yebo. Kanti ngokuba ndikhatywayo bayandikhangela mama. Mna ndiyakhatywa kule ndawo yi-1 bandikhangela kuyo qha bona bandikhangela kwenye ivale ngaba phezulu khatywa apha ezantsi. Yatsho. Lathina pha zindawo ngapha ndacisha lathi. Qala uba lethi qala uba mnyama su yabo. Yatsho ngabili bethu apha kuthiwa kufuna intabo uba mandibotsheleke yabo. Ngoku uyabuza uba Yexel uphi omnye yabo.
Akhona ye. So kwenza izinto lezokhula ekusiyatha. Mangifaka man start for no news spider lo. Anifaka man start for semele drive up. Bapha abanye. Ya abanye basaphumile. Yabo bengabantu abazophinda babuye. Yabo. And what choose bebekwenza iJava simple. Yabo. Le lapha ngaphakathi sasigovile lapha ngaphakathi yona yabo. Uzigcine Canada kusiyaqoka lo muntu lo. Ukhabe ichomi yakhe khona ba hey1 leyo. Yabo. Hayi nyansi semthanda caba ufikwe phakathi kubuye ubhekho yabo. Kusabanjwe mina ngapha yabona. Ngiyakhathwa. Ngizova kathi okape bhekhe. Bonga ukunamba serious. Wakhona emela ngoselivuzisa igazi la we. Hayi nyetho yenzela amaxolo ekusiyata vele ungahlali kuyo yona oyenzayo. So leyo kapi ichophi lena icho nanti ebhek kanye ichophi enhloko Ngaba abantu baye iyavulwa. and iyavulwa ndicimba icho kuwe Iyavulwa. Okay, Kodwa okay, ngokuthi unganyeke ngihambe epolice igama ungahlali kuyo yonke oyenzayo. Bese mbona enye ibride yazi ba utawu lapha la yila sekugimi la. Yo eqala hayi la ngani ngitshonele emini mo. Ayika ukuthi ubamnyama yabo. Siya arrive ke mukekasi yabo. Apho caba ekseni nothishelwa khona yabo. yeah so maka uphazamise ba ikasi mos iSaldanha Ya siseSaldanha. yonke le yenzeke eSaldanha Ya but kaloku iSaldanha ine plaka skam. okay no benifuna nje uyiqonda nje ba yenzeke iStay Cape yaze lapha okay all right qhubeka ke buthi Sixa sifike plaka skam ukusengathi bamnyama ke yabo. Nasho ngoyisuba umnyameni ngoenke ngokuyi. Seyithethiwe into yami like ngoku ngiyangitshisho. Hayi ngihambe la ukuthi qhibile namapolice. Yo hayi kwaze police. Sendisiqutha nami ngoku yabo. Yo hathi oleveni ngene kusistrata ngene ngabona bona amathemba yaphela ngoyo ibeni huqa Brian sayile bumnyamile yabo. Sesibambene ngempahla zami suku yabo cause like ubusituhlweni kwami isituhlwe kacaba kadika khuleka nempahla. So ibambe impahla zami ngapha nami babezo yangaba. Elaki khona igceke yesibili sentana yabo yo hayi ngabe ngikhwaza police wayona. Ayeza straight kula qola here. Ayafika amnisa la tsothi la ezulele bhe ngokwami. Ayini uzayo. Shala zulela ngokwami yo. So yeah like that's why like hayi inquba kanjalo la we like. Dala yekha la wenilitsho like yo. Dala yekha nafika isiphungu laqonda yo. Seniphathe na box ayingani zazi balifuna loni jo hayi. so your younger self uStux mhlambe what message mhlambe onoyicho kuye mhlambe kuzo zonke izinto zenzekileyo Be thankful. Okay. Be grateful. Uthixo azazi ukufundela into. I think there's a way to three. In most theater koStux sokuncinci but boy be thankful be grateful. Imathi yazazi ngicindele into. Kani like ibig fama kala la amasho. wow Yo wakala wacho yo ibesenzeka like Damn. yo amashita akho like chitafa tsisho phambi kwakho ujongile. Phambi kwakho like adetho. Twa phambi kwakho ujongile. And so ngoku mna like benimanywa like kuvaya netsotsi ezindala like even kwangoku like skinny tsotsi ezindala kumna like indaba zami fanele ngihlala nazo nje ngesosikhathi yabo. Because I hate one thing like khona yo dekelana like asazani ncamncam ba ngomphi like ubani undawo yabo. So mna ndiyazi bakahle nabantu abadala obvious like akuyi kufuneka ibalekele ngokuekusekhathi man njongayo wewe yabo. Then next time mhlawumbe kusenomntu uzozibonela ke ngiba ekusehamba ngayeke into engahayo kwami yabo. Sure. Ngokahleli sona ngawuyazi ukuthi umabani sondawo ngayibona. So yeah Enjoy buziye. yeah like I think umbuzo wakho ndiwuphendulile. yeah no awuphendulile before sivale ne we would like to hear your those dope lines besithetha ngazo apha yabo. I will put you on a beat and then you can spit whatever you think like it's gonna wow umuntu opha ngaphandle oyifan yakho and stuff like that. So I've got 2 beats also speed up his kwazo. So andingomuntu anfani no who's this guy I'm not gonna put you in a corner lapho ndikuxonele khona ndikumurele khona ndizikhethele ibeat ndikubethe kwe. I'll give you 2 beats and then wena you choose kuyo which one ocinga uba uzakubetha. But before we get to that I've got one thing like what's the one thing you would like to change A1 oqondayo ba
ndabhayiza apha, what's the one thing and why? Mhlawumbe uba ubune-rubber ebomini Man, erasers. and then just one, J1, orhalela uyitshintsha kwezi mpazamo sowuzenzile. No, speak to Mike nsive kahle. Sumngoyoyika lewe. Smoking drugs like ingase ngayi-eraser la we like di-eraser nakengqondo zabantu like di-eraser to ivenishe like uyabo ivenishe like as I said like I'm not sure like ndiyazisola ngala way like noma sayitshintsha ngoku yabo but I hate myself for la way. If namhlanje ungavuka nje kuthiwe okanye tomorrow uvuke tomorrow kuthiwa you are a president of this country, into ongayenza uba kanti kuphele into edibene ne-drugs? That's a powerful question. Powerful question. What bengayenza? Yo, Ayicima na ANC. but I think you reinforcement ibro noyenze nga-reinforce amaphuzu operation corp and stuff yabo kwezi ndawo zine-legend. Yeah, that's the best I can do like otherwise got two people been fighting for drugs but people making ways to buy we must be corner so like gotta enforce someone in operation corp amaphuzu ezwe. Yeah, there is no wrong, there is no right answer, and then ibi indlela nje umuntu abona ngayo ba yena cha inovuka inguye is nothing. Masikele ebhithini straight mntanami. Okay, we are here. Uzatsho uba yiyo le. Hayi yiyo le sendiyiva iba ndiva bayitheke yayo. Okay. Kodlakele. Siyam Asikaham, iba ivolume yakho i-right wena uyayiva. ngale sithatha imbeko siyenza umbeko soyitya kusasa idlozi elibukela ujem ele lama uzange ulibone lithwasa ndathatha izikhala abanye bathatha amagqesha ngalola ingqondo bona balola amazembe sekwathuma iziqhamo zepurity bekhule ngenembe iskim sam netrach shaka yilembe zubathi ncata stuk soze balenze xa umengekaka mna khawulimilenze am back with my sick flows qabe ndiyinkosi yenqenqeleko ewe nge-red wine senza umthendeleko sisele kwenzeke ntoni phantsi kwempembelelo yeke mrepa rhabula kodwa ungafinci irep ngumdlalo wam ndiyakhazula komdala omncinci levels ndibuya ngazo ndothula inkosi ezibekiweyo icrown ivela impandla khumbula fela dance yaxisha ishow kwaqala isimanga guqula moya zulu kunethi izicotho kubaneke ngonzoqula uligwala ngcono uzinceda ubaleke uzandidwebula gwirha le ndoda irep ndiyeke mna naphezula phambi kwamacherry show off uyeke endakudubula basopa ndiphethe uheavy machine gun ndiyadudula loliwa yogquzula umatshing lani ngulantuka luhambe sithi uba wela umshini wam asuka marhuzu wama kwenye imishini yemani step out the building xa okay man okay of the devil xa kuthethwa ngam ndiyavela yena step in the building kwakhalo asavela wena reach to the top amathuba sezovela sezodlala ikhasi ekasi kupopi ace bandibiza umabheka sayenza le nto babecinga uba ndizoyihlehla benibabukela onkabi bekhwela besehla ngithatha intshinga manje bashiye bezehla nyuse eligama bangazange balunge bonke beliphehla yo 2000 and shine njalo xa secima ii-lights I've been able to fly andizange zinazoyika ii-heights intambi ibanjwe ngabo bopha iiplastiki zekite ndikwela zinga ungasoze uliriche sewuye kwakhe ndakhe you feel the itchy pain inside your thoughts cause your visions and bigger than my shorts na anzange oclaim ifame oshame igemileni nobody wanna change all wanna sound the same chana nantanga kudala zaphoswe egadini ngomthunzi wenkukhu ndigada unogada ogada unogada egadi That's a huge. Listen, it's a new wave, man, huh? Like this, yo. yes sir Yeah, man, huh? That's so. You feel me? Damn. Damn. Hear this one. Hear this one quickly. I just want to test you. Damn. This one. How's it?
Wait. Asala. Lokhu into oyifunayo ke mna ke. Yabona. Laphuma ekhaya ngithe kumama ngiyofuna impangelo ngithemba uThixo uzoba khona ngemini yembandezelo. Ngiyarepha ekasi abanye bandibona ndidlala loo nto ingityhafisa sendibhala iwanda ukuba ndizovakala yebo. Wathi utazizwe ndingayeki ngihlale ndiphusha. Wathi uta-era soze bento uba ndiyathufa. I'll fight hard for ufezekisa iphupha uba nami utata kwityotyombe namaphupha ndimkhupha. Xa ndibethe igwaqo lami ikasa zinongabili rha. Sengayishota abadyala sinongancili siphethe amakazana ebutywaleni ngemali ngigcwalisa izikareyo zamapharapara ekasandalala baba imithingi eshushu kunye noceba uba abuyise iikhonteyina zamasomalia ndiyamcela buyisela untwana esigela yeke erenkini ndimkhapho koko ekusena yeke ujike egeyithini ndasenza isifungo soba ndiphinde nditebhise qha ndizorepa senza imali urasta angaphinde athengise ndasenza isifungo soba ndiphinde ndime ekoneni wabe ndiyazi ngezange ndiyeke esikolweni because right now ulife uqinisekile uba nemali yothenga ikofu xa kuphela iswekile and notshomi bakho bayayivalisekile nowadays udinga imali for ubhayisekile uzidole this year ndinkosi yenqenqeleko senza itoast nge-red wine joe sisela umthendeleko I feel so proud toko xa ndizijonge esipilini kodwa xa ndijonge iphasi ndiye ndonyukelwe ngumbilini xa the day uvele ecofu esifubeni cover the day usoje start was the day eshiye emhlabeni damn cover the good times we had together cover the laughter si-happy the tears babheda yo cover ndisifowuneli property cover the poverty xa ndipopile I'll take me to yogurt kulo nyaka kupopa amabhogati ngenxa yomona bothula ngongathi abavangathi shavuze federkhamba kulo nyaka vukumalamba sabeli namba bandela ikhanda sakhaya kawufaka i-beat my producer bakase babapha I've been away for a couple of years ngenxa yamazwi wena believe amachangura years noma bebezi bandikhomba ngamabeli xelela into eyi-one bathi siqisijo umthulu ungawuyeke kodwa ucaba do it big oko how can I let it go indaba itrol this is Coco jonga nayo ne-hook up a speed bus khulele dadeli What's going on with the mic? Look, put it push. Yeah, it's fine. Damn! New mic, go say kahle. Okay, let's drop it. Let's drop it. Damn! Wow. Damn! Yes, sir. Sivelelo namhlanje. Sisengxakeni unogumbe. Hey, namhlanje. Unogumbe. Wow. Stokes. Hayi mekhulu. Hayi awunantanga. Ezakho zisegadini. Hayi kudala zaphoswa. Ezakho intanga kudala zaphoswa intanga zakho mekhulu. Wow. Stokes. Maneka yakhe ta umuntu nowakwaziya once avele umlilo uzamfumana phi? eSaltana jo Yeah. but Saltana kwalapha eWestern Cape ngapha eWest Coast yabo Yeah. ngapha enhlazini fish Lucky Star Umculo wakho ufumaneka. umculo wami uyafumaneka ku-streaming platforms I think I don't think I'm sure ku Spotify ku YouTube ku Apple Music yonke masonke Social media zakho sekugqoka sigoduke. i-social media zami ndinguhumba yokuqala Stokes on Facebook ndingu-Stokes ZA kanye Stokes E2D Records like noba like lo research leyo ku-TikTok lo Okay. izovela Singalindela ntoni before sigoduke ngokugqibela nyanyana intoni esinoyilindela ke ngoko any event somewhere any single ezophuma anytime soon cause ye uyababa dad. no i-single ezophuma ngo-August ngo-August i-single as babe ngishiba like I'm working on it to like EP yabo so yeah before like I drop the Deluxe I have to drop a single as a China la Deluxe yabo Of one name. yeah Easy. Thank you so much my bro. Aninanto noyiphina ndiyithethe ngoko. Hawu ndibethile unisayinile laba nje ndakubona khona ba uStokes akanantanga. Kulapha ndibolethwa ba uStokes akanantanga. Thank you so much my bro. Ndiyabulela ithubo siphelona bekunetha namhlanje kodwa wazixelela uba uzosuka le eSaldan uzwe apha
apha eWynberg Cape Town kukudena kanjani abanye abantu basuka apha ecaleni kodwa kubanzima uba bade bafikelele phofu ke baxoka abanye enkosi mntakwethu basibulela ithubo siphelona ngabe khona amazwi akho okugqibela ikhona into mhlambe okucingayo mhlambe siyilibeleza khange siyithathe uburhalelo uyithatha mhlambe uyayicinga ungayicingi somkile uyitsho ngoku so lapha. No, I think ngiveze zonke i-points. I think ngiveze zonke bengiqonda abanye ngase ndishare na. I think ngivezile like. Any shout out to your wife and your girlfriend? Shout out to my girls. Your girls. Yo, shout out to my fam too. Shout out to everyone. Now mom you smash my taste. Shout out to Ufia Young, yeah. He is the one who is producing his songs like he's the one on the studio and record like he was the one for like yabona we who part we it to records so like a big shout out to Laneka, you know. Big shout out to Labajitan Kulena Wekas. Big shout out to Labajitan Kul. So Dango, wish we Sahamba. I come to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Yeah. From deep conversations to the latest trends. Yeah. Won't you join us on this journey where the wave never ends? It's inspirational, yeah, educationally, conversationally, and intellectually. The gold and the best in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. It's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally, and intellectually. The best and the gold in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. Catch a new wave, yeah.